Сюрес кузя мынӥськод, мынӥськод, пӧртэм интыосы вуиськод, тань ми вуимы Пионерская Полянае. Азьвыл та интыын пионер огазеяськонъёс тылскем котырын ужрадъёссэс ортчытъязы. Туннэ со сярысь тодэ вайтэ таӵе стенд. Дэбесысь Байгурезь доры тубон сюресын котькуд ӝыны иськемын ивортонэн пулъёс интыямын. Та ужез дэбесъёс «Байгурезь к вершинам возможностей» нимо ӵектоссы улсын радъяны быгатӥзы. Сӧсыръёслэн огазеяськонзы кылем арын азьмуртлэн фондысьтыз уксё утӥз, тэль пыр ортчись вить иськем сюрессэс выльдӥзы. Котькудӥз но та проектэ ас быгатэмзэ понӥз. Кин утялтскиз, кин скамейка лэсьтӥз, кин, тани бадӟым организациос опил вайизы татчы ведь сюрес вылэ, всё чисто али толалтэ уг адскы, но татын дэри медам луы шуыса, всё со лэсьтэмын. Но туж умой соиз, что татын ужазы специалистъёс, кудӥз тани та стендъёсты лэсьтӥзы, кызьы скандинавской ходьбаен правильно ветлоно. Сюрессэс мийым скандинав ветлонъя ёрос-куспо фестивален усьтӥзы, сое арлы быдэ ортчытъяло. Но та сюрес котьку улэп. Татӥ нуналаз сюлэсь ятыр адямиос ортчо, тазалыксэс кыдато. Мынӥськод ке, вир умойгес бызьылэ дыр. Тазалык юнмагес. Сётскем уг поты на мӧйымонлы. Та сюресэз лэсьтонэ но пыриським, утялтским. Собере калык трос ветлэ, мукет гуртъёсысь но лыкто, адӟисько. Шудзя и их потомки, удмурты, охотились на медведей. Говорят, вкушая мясо медведя, люди приобретают его богатырскую силу. Нош туристъёслы татын Дэбес ёросысь вашкала сям-йылолэз возьмато, гондыр вылэ пӧйшуранэз. Пересьёслэсь юалляськыса, книгаосысь бугыръяськыса, та йылолзэс лулчеберетъя но туризмъя Сибырь тракт центрысь ӧнерчиос улӟытӥзы. Котькуд обрядын луыны кулэ аслаз, кызьы ай шуод, радлыкез, вазиськонэз но, инмаръёслы вазиськонэз но, куриськонэз но, собере тани дӥсьёс, котыръёссэ но, дӥсьёссэс но тыршимы уже вашкалазэ кутыны. И, ну, туж яра туристъёслы та обрядмы. Нокытын но ӧвӧл сыӵе, шуо. Дэбес палъёслэсь улэм-вылэмзэс тодон, чылкыт омырен шокан — ваньмыз та выль кылдытэм сюрес вылын. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».